Ya pemirsa, Bawaslu telah menemukan surat suara yang diduga aneh dan tidak lazim sebagaimana mestinya. Kami sudah tersambung dengan Iko untuk melaporkan kejadian yang ada di sana. Halo Iko, silakan berikan laporannya. Saat ini saya sudah berada di TPS C53, di mana di TPS ini telah ditemukan surat suara yang aneh dan tidak lazim sebagaimana mestinya. Dan saat ini surat suaranya sudah ada di tangan saya. Surat suara ini terlihat normal-normal saja, tapi anehnya ketika surat suara ini dibuka akan mengeluarkan suara-suara seperti ini. Suara, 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 dengarkanlah aku. Apa kabarnya, pujaan hatiku. Ya mohon maaf pemirsa atas berita yang tidak penting ini. Saya Bambang, pamit undur diri.